Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík, 12 mac, bosóror akéri din. Aziya baade din ar nái. Tóile añára bosór giyói de híbar mazé 2020 nizor bosór buli thári, bicí kucícot táikki ekkán kamiyabir rasta añára loot bicí hom faiyí. Óite fare, túra bohút zudi kamiyabi óileyo, baki zagar mazé añára bicí félaiyí. Hétolla 2021 cúrur mazé añára ki ham gorí zaiyum hoódde cis yíanoré báfi. Añára giyói de ottór mazé 2019-20 iínor mazé laf ki óiye, añára koume har lafor uddúa eriyé, añára ekká kiccú báfi. Aziya só Mog koume, Mogor zibá niki e bagi asé, hítara hoçé zargói? Bormár lói milibólla zargói. Bormáye tarár lói miler. Lekin tará tará uggúa óiye dé añáráre eri diyóre. Añáráre eri di tará tará uggúa óiye dé. Mazé Mog zibá asé, ibá nai uijjá zadde. Mog Bormár eçé nai ur giyé dé. Bormár eçé nai ur zonor zoriya Moge Bormár ekule zaga far. Dormo uggúa, manúic eddóilla, ar tara ezzonor hotá eddóilla, héene ezzonor eçé ezzonor zaga far. Añára dormo yó bezat, musolman, tóile tarálla buli añára tará lói miliyó no fari, hotá ekku dóilla wái no fari, polisi ekku dóilla no añárar. Moge nai uijja, Moge musolmanor uzu no kéla. Ari no faille, musolmanor lói kéla de. Noóile Bormár lói kélaibólla taráttu mon bicí. Bormár fóti fóti solibólla. Kiyá? Rakhain raijjo cóñço, 14,000. Óine, yián Arkan yián hoddúr, 14,000 kilomitar faiyé dé, kilo borgo mail faiyé dé. Lekin Bormá guñço óile bicí. Bicí, bicí. Te hétolla Moge ki goré? Hítara lóiyoré bongori, Mog lóiyoré, Bormá lóiyoré bongori, musolmanoré batil gorí, héngoriyoré solibólla tará kucíc goré. Mogor niyom. Hár bar ítara musolman lóiyoré zodi ari no faille, tók dibolla bóliyoré musolmanor lói mile, tók faile mottor odode tókotti háñçiyoré Bormár lóiyoré zaiyóre mile goi. Zetún foijjonto, zetodin foijjonto ói aiccé mamela. Tóile añárar sórkar ziyán asé, añárar Rohingyar baccá ziyán asé, yiáno giyói de Mogor zoriya, loiyé de Moge, haijjé de Moge. Tóile añára barbar tarár lóiyoré hóñçat así. Añára barbar tarár lóiyoré ki ot asé de, hóñçat así. Kiyá? Taráttu uggúa, hítarattú baró uggúa doñr paáth asé, dormo eddóilla de, tóile tará barbar héçe juweno zaigói fare. Añára no fari. Juweno zaigói fare. Ab ehón ekkán sistem asé, ziyán niki añára bosór giyói de híbar mazé. Añára naki porodecór uzu sairi bicí issá, duniyai añáráre thík gorí dibou, na añára bicí kucíc goijjí, añára nizoré nize sai, hísab goró sai, etowá paáthi eto dóilla de asé. Honíkiye hoódde ki añára gaille bosór fañssúa hamla goijjí. Honíkiye hoódde añára duwá hamla goijjí. Ek bosór ma tuáñr fañssúa, 12wá, duwá, háñttuá hamla gorónor zoriya tuáñr dec faiba, koum azad óibo. Ar héndilla noódde óile, héttirani kiyán goríyoré uñtaiyóre faida ki óibo? Héttirani kiyán gorí uñtai di faida ki óibo? Honíkiye paádde bicí, alhamdulillah. Allaye toufik douk, beggín fuainna noóduwa. Beggín ek zukot noóde, mani ki ezzon loi ezzon thec goijja noóde, zar zargín tete de. Zodi se añára, hóde gelle bosór añára 500 hamla goijjí, giyói de íbar mazé, fothu mari raikkí. Ar kiyé hóde añára 15wá hamla goijjí, fothu mari raikkí. Toi tuáñra fothulla bóliyoré, fothulla bóliyoré goijjó de né cisín, náki koumolla goijjó de, náki ezbatolla goijjó de, náki tuáñrar paáth ziyata tákibolla bóliyoré goijjó de cisíba? Bekkúne thaim beci forbur, fona, beci faikké thaim, beci zoruri, beci faikké thaim. Ehón Endila fonar ottót mazé añára ze honókkan ham goríle añárálla bóliyoré cúbida. Endila fonar ottót. Te hétalla kucíc goríyoré añára ekzon loi ekzone, aññí fañssúa goijjí, geilla bosór uite duwá goijjé hámla, ite tinnúa goijjé, ar kiyé héçe góliyoré boóiriye kene, ikká zar kene, ikká. Iínoré nobasí, bekkíne zukói, aññí intú así yé tui intú tak. Yá noóile añáre intú de, tui intú za. Ar bekkíne miliyóre zudi héngorí age zai faró dóile. Bekkíne hoódde ki koumor ham goríbolla uiththí, héçe bútor tin sair fát banaijjé, Bormá góliyóre. Bekkíne hoódde ki koumor ham goríbolla uiththí, fáthor bútore sair fañs fát gorí raikké. Ek fát no. Bol dui fát uddá no. Sair fañs fát. Háñt fát. Zar zar fát tete, zar zar hotá tattar, zar zar statement tete, ekkán óile ekkán mil nái. Mok koume, Bormá koume faida honti far, añára fát beci óiyi de, zar zar hotá tete hoóidde, zar zar sueni tete gorídde, ezzon loi ezzon nomilidde, hítara yíantu faida fadde. Mok Bormáye faida honántu fadde, yíantu fadde faida. Zar zar fáthot mazé tete así de étalla. Goni rakí de, hédun gorí de ham. Zedún ham goni rakí fari, hédun ham gorí de. Gonar baár kule ogoniyot ham goijjé, en hoibálla kiyótte honó fáthottu ogoniyot ham goijjé añára nái. Ar akser issá ki goijjí ki no gorí, porodecór uzu sai táki, kaferor uzu sai táki. Tará ki gorér, tarár intu bisar aiyér, tarár intu hók aiyér, tará ki gorér, honan tase gorér, híkka sai roi de, akser. Fottí fáthor niyom. Toi kis iínoré báfile añára nakam bade kamiyabir honó fotót nái. Kamiyabir honó fotót nái. Gura decóitta thíyaye ekkán fikir goró. Añára giyói de bosorot hóikka faida beci óiye. Decór uzu mail goijjí náki porodecór uzu beci acá goijjí? Sailé hísab goríyoré porodecór uzu sotte 80% porodecór uzu acá goijjí. Hétalla decóitta parti meçi bútor golor goijjé zeto oto. Hétalla decóitta parti meçi bútor golor goijjé zeto oto. Zudi porodecór uzu acá hom gorí, 80% zudi nizor koumor fáthor uzu zudi saport goillé, añárattí porodec añárar théngor tole gorí dibo hoiyé de Allar mazé. Nizor dom por, nizor dase niyacor uore, nizor koumor uore, nizor uore zodi tuñí mehénnot goríyoré zodi Allar Rosulor nam loiyóre age baró dóile, hodo guñça duniyairé beizzot goríyoré tor théngor tole golai dim en hoódde. Tui zodi Allar hukum nobir torika mozin asós dóile. Hé tóile añára ze boitta fari yíanot honó foicá no lager. Allar hukumor mazé foicá no lager. Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé foicá no lager. Añára yíanor uore ze boitta fil gorí, mail gorí fari, híkka zodi añára házir óidde óile, añárar otometik Allaye hoódde guñça duniyairé beizzot gorí tor théngor tole golai dim. En hoódde. Híya añára duniyairé dase sámme rakíyoré, ziyán dase age raká forer yíanoré fisé gorí raikki, ziyánoré fisé raká forer yíanoré age gorí raikki. Uda porodecór uzu, oinno koumor uzu, foror koumor uzu ki goríyoré añáráre faida gorí der. Amerika miting goijjé, Afrika miting goijjé, Jinibat miting goijjé, hínor zoriya añáráttu ek zara barabar changing aijjé Bormát aiccé né? Noó. Bolke aró Mok koumoré lamattú lota tulí tulí, tulí tulí, tulí tulí, ruor mikká aníyoré ítara ki gorí diyé de yá, yá sueni gorí lana khai appoir bútor golai félai de. Aiyédde NCA r boiçókor mazé zaiyóre cacúk gorí lana khai appoir bútor golai félailé mottor, hítara uggúa lana khai appoi boni gel goi. Añára de ene bagi boni gilam boi, bagir uottí zaiyóre aró itarar pawar uggúa táibo. Borma sorkare dito sailé itara no dibo abbar. Itarar sistem ola aibo añárattu. Hétolla bóliyoré añára ze zeddúrot así, ziyót así, ze hálotot así, foriyar decór lai, foriyar decé ki goríbo de híyanoré no báfi, nizor koume ki gorí faribó de yíanor uzu báfonnan beci zorurot asé. Ar faáth zin, zar zar faáthor hotá tete hoór, zar zar morzir hotá tete hoór. Aññí fañssúa goijjí, aññí duwá goijjí, aññí tinnúa goijjí. Iín zodi añára koumollá soccái goijjí de óile goni rakón nosá. koumolla zodi decóittalla, decólla zodi sóccai goijjé de óile, añára fath boniyóre boói tákon nosá. Ruáingga Ruáingga edde mil nái, kafer loiyóre añára ki mili, iyóre de asé sistem banaiyóre ham gorí farim, Ruáingga Ruáingga mil nái. Sair fañs fathi, 10 fathi asé, uggúa loi uggúa. Ezzon loi ezzon sueni goríyóre hotá hoibólla, milai dibolla, héndilla manúic nái. Mazé uggúa héndilla manúic no uçé. Bekkín gaño gotha beci issá. Zedún fath asé, zedún fath asé, ín fath beggíne ezzon loi ezzon dol óiyoré, miliyóre, Mog koumor loiyóre, oinno koume, Borma koume zeéngoríyoré, ukil dóriyoré, telifón loi ukil loiyóre zeéngorí hotá hoór, héinla goríyoré sistemor uore aiyóre zodi bekkíne ham gorí faronor mazé añára age foóñsi fari hinde. Héndilla ham gorí nofaronor mazé kiyór kamiyabi doroza hásil noór. Aijjó thaim asé de ottót, koum de cíñça cíñça gorí félar, añárar át bicí norom ói zaibói muúntu zaiyóre. Aijjó thaim asé de ottót, bekkíne ek zuk ói, ek fath óiyoré, añára ziyán asé fari, zar zar fathot tete táko, lekin hotár bútore táko, añára entú así, tuáñra entú asó, añára entú así, añára en gorí, tuáñra en goró. Héinla zodi ódde óile añára kamiyabit foóñsi fariyúm falla. Yián bicí buzá za. Furiyar acá nogoríyoré. Zettóran asé ettóran loi, zeddúr gorí fari eddúrot. Sobse behétor bala yiáne. Kucíc goró báiyain. Allaye kucícoré borbad nodibó musolmanor, óbi muúmenor. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.